paghapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Mga tapos ang kaugbahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud at proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro po mga tugang na epektibo, nakakatabang para mabawasan ang danyos kaiyan, asin siring man nakatabang para mapugulan ang paghubag. May bisyo manawara, mahilig ka man uminom mo dae, mas maray na isabay ang Silimarin Capsule Oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabakal yan sa mga nangingenot na butikan nationwide. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Ha? Para po mga tugang sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang, iyan po approved kan Food and Drugs Administration. Kaya po yaw na yan sa merkado, mga tugang sa Satuya, tabi na palibot sa bilog na Pilipinas. Mag-Liver Aid na, mga tugang para sa baskog na atay. Si Congressman Garbin may fig file mga tugang sa House of Representatives, no? Actually bako ini masyadong bago, taginibo na ini kan mga enot, kailang inabutan baga kang so eleksyon, ano? Pero ang dagdag digdi, ining may kinaaraman mga tugang sa teritoryo, mga tugang kan Pilipinas, no? Siguro nadangog naman nindo inin na kan mga nakaaging panahon na pig-aradalan. Kaya lang tungkol dumantabi sa sarong desisyo, sarong plano na amyendahan magkaigwa ki amendment mga tugang sa satuyang konstitusyon. Kasabay na pig-aadalan ang ownership kan media. Sa Pilipinas kaya mga tugang ang media ownership 100% na dapat Filipino. Under the Philippine Constitution. Kaya lang ang problema, paano na kung ang magpaparabati ko sa gobyerno, ang tagsadidikan media ngayon, foreigner? Di ba? Iyan ang saro mga tugang sa... sigurado ini, ngunyan, pinag-irestoryahan duman mga tugang sa House of Representative, no?
Ining resolution of both houses number 1, ang pag-amyenda da tabi sa Article 1, Article 2, Article 1116, Article Article 11C. Apo to, natakay po nining amyendahan, mga tugang na inampig apo da tabi na economic provision. Yan. Tangani po na kita digdi mga tugang sa kita digdi sa tuya na nasyon, mga tugang, ano ang nakapalaman diyan sa Article 1, Article 12, Article 11C, Article 16. Tasabi, ini mga tugang may imagine ang yan baga napuumpasan ang Kongreso, may 3 years kita saro ini sa ididiretso mga tugang bago magtapos ang term kang presidente. Saro sa mga plano ini na magkaigwada tabi ni pigapo na constitutional refinement. Yan, Iyan, ihaputa daw ini mga tugang kay Congressman Garbin. Tali-haloy ta naman na data naman nakauron ini. Dili po sa programa. Budan saro pa, igwa kipig apod na exclusive economic zone. Iyan na continental shelf, as in ang West Philippine Sea, bilang parte da tabi kang national territory, mga tugang, tadyan baga sa satuya baga na sa preamble, and then sa provision, mga tugang kang constitution sa national territory, kung mang klaradon man, pero dahil na may mention ini na, siguro isasabay na ang word na West Philippine Sea. O, ihaputa, nga na kita mga tugang na mga yaon digdi sa probinsya, dahil kita nagngangalas, kung nata mga tugang taarog kain ano-ano ang mga pinagigiribo kan sa tuya tabing listador, na ibinurog takta dyan mga tugang sa kwan, ibinurog takta tabi dyan sa Kongreso kan Pilipinas. Kaya, inapudan ko si ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr., attorney, ta siya mga tugang ang author kay ni Resolution of both houses number 1. Congressman, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Good morning. Good morning, Henry, and good morning sa gabos na nag-aantabay kang PBN DCGP. Opo, salamaton tabi kung sa oras mo sa satuyang istasyon ngunyan. Primero tabi, pag sinabi tabing resolution of both houses, ano pang gusto sabihin kong? Resolution kang duwang Kongreso, ang House as in Senado, Ayun. na kung saan ini nagpuproponer ki pag-amenda sa provisiones kan sa tuyang saligang batas kan sa tuyang konstitusyon. Opo, oo. Kung ang base digdi sa news na nako ami tabi, base duman sa ipinail mo po na bill, RBH 1, nakasentro da tabi sa Article 1, Article 12, Article 16C, 11C and Article 16. Ano po ining mga articles na initabi, Congressman Garbin? Well, Henry, when you speak of Article 1, yan ang tinutukoy ka ng national territory. Okay. Kung ano ang teritoryo kang sa tuyang nasyon, Article 12 is the national patrimony. Ayun. Ang national patrimony, yun iso pagsadiri kang sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang nasyon, araw kang exploration, development, and utilization ng mga recursos naturales. Article 14, correction tabi Henry, it's not Article 11, but Article 14. 14 to. Article 14. Okay, sige po, go ahead. Refers to the ownership and operations of public utilities, Ayun. telecommunications, Opo. airports, water districts, transportation, energy, araw po yan. And Article 16, kasabay dyan, so pag-engage into business of advertising, pati na so ownership and operation man ka mga educational institutions sa tuyang nasyon. Ayun, opo. So, tama tabi kong ang pagkasabot ko, nakasentro siya sa primero sa teritoryota, ikaduwa so sa negosyo, sa ekonomiya, inikasabay initabi na mga provision sa pag-engage ng mga foreign investors po sa tuyang nasyon? Well, tama po Opo. kamo. Basically, it boils down sa
sa tuyang national territory that includes also our exclusive economic zone, and then Article 12, 14, and 16. Opo. Ini minatokar doon sa constitutional injunction Ayun. o itong Opo. pinagsasabing paglilimita sa pagpartisipar sa satuyang ekonomiya ka mga namumuhunang dayuhan o pinag-aapod kang foreign direct investment Opo. investors tabi. Iya. Duman tabi kita kung sa teritoryo sa imong proposal, sabi may nabasa akong news na sabi mo konsaro ining constitutional refinement. Natapo kay puhantang ayuson ini sa tuyang teritoryo tabi ko. Alam mo, Henry, 9 years ago, may ginana kita sa Hague duman sa arbitration case na pig-file kan sa tuyang nasyon Opo. against China. Itong pinag-apod ngayon na West Philippine Sea as in kasabay kan itong sa tuyang exclusive economic zone Ayun. na kung sa inigwa kitang sovereign niya. Alagad, ang sa tuyang definition kang national territory, di nakasaad ang pinag-aapod na exclusive economic zone. Ang sabi Ayun. ka sa tuyang national territory, the national territory comprises the Philippine archipelago with all the islands and the waters embraced therein, Apo. and all other territories over which the Philippines has sovereignty or jurisdiction, consisting with terrestrial, fluvial, and aerial domain, including its territorial sea, the seabed, the subsoil, the insular shelves, and other submarine areas. Though naigpig mention so territorial sea, pero silent duman sa exclusive economic zone. And pwede man, may argumento man na, kasabay niya yan duman sa, and all other territories over which the Philippines has sovereignty or jurisdiction. Opo. Tama man. Opo. Pero para sa Kuya Henry, it is much better, in my humble view, Tabi Henry, na ikaagta na duman, we should expressly Ayun. incorporate in our constitution itong exclusive economic zone pa ditong West Philippine Sea. Ayun. Kaning dahil na Klarado. magkaraduruda, kasi baka sabihin kang China, dahil nga ni nakalaag sa konstitusyon nindo, tapos kaklamaro nindo. Opo. So, ibuhon ta na duman. We should enshrine it in our constitution for the benefit of the present as well as the future generations. Para so, mga masulod na henerasyon, talagang kaklamaro na sa tuya yan. Sabi ka sa tuyang presidente, we will not give not even an inch of our territory. Opo. Opo. Sabi man ka sa tuyang speaker, we will stand by what is right, by what is ours, and by what we want in the arbitration tribunal, not only in words but also in deed. Bako lang sa tataramon, pati naman sa gibo. So Opo. ini natabian sa tuyang sarong manifestasyon na sa pakikipaglaban ta sa pagbabawi ta duman sa mga inokupar kang nasyon kan China duman sa West Philippines, especially our exclusive economic zone. Yaon ikakaagta naman sa satuyang konstitusyon dahil ginanatatabi ni Henry. Correct. Oo. So yan ang objeto kang Article 1 pag-amenda kang definition kang national territory. Tabi So gari, gusto ta kong na mas specific duman din, ano man interpretasyon pag nakasurat duman sa tuya ito na teritoryo yes, ito. Yes, Tabi Henry. What is ours according to our constitution and according duman sa United Nations Convention on the Law of the Sea. So Tabi Henry sa mga bagay-bagay, generally accepted principles kang international law that forms part of the law of the land. So, simply po, Tabi Henry, pinag-assert ta ang satuyang derechos duman sa satuyang exclusive economic zone sa West Philippine Sea, including its continental shelf, na kung saan so pag-explore kayo, pag-exploit, preserving and maintaining the natural resources na yaon duman sa tuya, Tabi iyan, Henry. Iyon. Opo. Kung duman po kita sa economic provisions, ini baga na kundi ako nasala na pag-ururunan ta ini kay tupa, kan inot na kongreso, di ba? Kan kay to ang chairman kan Committee on Constitutional Amendments. Hindi sumainit na mga discussions ka ito. Ano po kung may pagbabago naman sa inot na proposal o mas pinahiwas tabi ngunyan ang satuyang same economic lang, Tabi provision? Henry. Okay. Same lang. Kumaga is
a sort of kumbaga refiling lang Opo, kang oo. aging 18th and 19th Congress na Opo. naipasar na ining pag-amenda dyan sa restrictive economic provision Ayun. sa tuyang konstitusyon. Mhm. Ang sa tuya, Digdi Henry, iyo na tugutan ta Mhm. na ibukas ang sa tuyang ekonomiya Mhm. sa mga namumuhunang dayuhan o pinag-aabutan foreign direct investment. Opo. Dahil ang pagninegosyo, Henry, na daradara kay ni mga darakulang namumuhunang dayuhang nangangapital, bako sa na, Henry, mga bilyon-bilyon na kapital, kundi trabaho Yeah. ang daradara kay ni. Mhm. And the managerial expertise as well as the transfer of knowledge, technical knowledge and expertise sa satuyang mga kababayan. Mhm. And that's why kita sa Southeast Asia, kita na sana, Henry, ang may economic provision na nagbabawal. I see. Okay. Nagbabawal o Opo. naglilimita. Oo, sa mga Naglilimita foreign investors. sa mga foreign investor na kung manegosyo ka digdi, ini sana ang pwede mo ipagnegosyo. Hanggang 40% ka sana. Mhm. Gusto sabihin But tabi in ko, those Oo. countries like Singapore, Thailand, Vietnam, Dubai, so kung saan nagpapasiriringan sa tuya mga obreros, Opo. mga OFW para magtrabaho dahil dakulon na oportunidad, they have an open economy. And that's why they can create so much investment that generates thousands of jobs na they kayanon o kuparon kan sa inda mga citizen, and that's why nangangipos nila kay rinibong mga trabahante hali sa ibang nasyon. Ano yan ang pinagduduman. And our OFWs goes to those places because they have a lot of opportunities in terms of employment, Tabi Henry. I And that's see. why kung buksan tayo ning Article 12, 14, and 16, like for example, ang public utilities. Yeah. When you speak of public utilities, kasabay dyan ang pagmanihar sa satuyang public transportation. Look at what hain na kita mo yan, Henry. Wala nga na kitang fast train. Yeah. Wala kitang bullet train. But once we open it up to foreign direct investment, giving them 100% ownership, then they will try to invest in our country that will create so much development and trabaho Opo. and lalong na oportunidad sa satuyang mga kababayan. And inihendring sa pag-aadal ka mga eksperto dalubhasa sa ekonomiya, Opo. ining restrictive economic provisions kan sa tuyang konstitusyon, which objective is to give kumbaga bias over Filipinos. Ini nagkrear, Henry, kisarong monopoly or oligopoly. Yeah. Yeah. Sabihin, nalimita sa kompetisyon, as in, syempre, pag wala masyadong kompetisyon, Henry, maluya man o kaya so kalidad kang pagsiserbisyo. Serbisyo, pati naman sa presyo kang mga pinag-opresir kan sa tuyang pagninegosyo. Opo. Halangkaw man, Henry. And that's why the moment we open this up, then it will bring about more investors in our country, considering that you're giving them an incentive Opo. like 100% ownership or 80% ownership. Kaysa hindi sa ngunya na set up, manegosyo ka digdi sa tuyang nasyon, hanggang 40% ka lang. Yeah. 60-40. Isa man lang mo yung magnegosyo na so 60% bako sa imo. So you don't have a controlling share over your corporation. Opo. Opo. And yan, Tabi, Henry. Yeah. And I think we're one of the most exclusive economy in the world na kung saan ang pagsadiri kang darakulang pagninegosyo sa tuyang nasyon belongs to, mabibilang mo lang, Henry, sa imong muro. So kapangaran mo, Henry C. Yeah. So this resulted into monopoly, sometimes yaon sa oligarkiya. And unlike
And some of the jurisdiction which is Opo. an open economy, talagang dakulon ang pagninegosyo as in trabaho na pinag-uumpisa sa tuyang mga kababayan. Opo. Tatawan sa under your proposal tabi kong tatawanan sinda ki otoridad, ki power authority na mag-acquire o magbakal tabi ki mga halimbawa ngayon lote, mababakalon mo sa lote or any private properties. Yes, Henry, that's one of the proposal in the transfer and conveyances of private lands. Kasi alam mo, Henry, Opo. ang lote, kung siyempre, mabakal ka digdi. Siring kang pinagtatao sa tuyang oportunidad man. Kita mga Pilipino, pag nagpasiring kita sa Dubai, nagpasiring kita sa Amerika, Yeah. libre kita magbakal pilote duman, Henry. Yeah, totoo. Totoo man talaga. Totoo. Kasi ang sayindang polisiya dyan, bakalon mo yan, di mo manan madadara sa Pilipinas. Maguyod. Pag-abot kang oras, siya all mang girarayanig di sa samuyang Guguyodon naman sa nasyon mo. Padagos kang magbabayad kibuwis, Oo. i-develop mo yan, basta magbayad ka kibuwis. Opo. And this is simple and yet very powerful meaning na nagtatao sa di ko masabutan, Henry, nakulong kitang nakatawangwang na daga. Yeah. And there are so many foreign investors would like to invest in our country, especially in the sectors of agriculture. Alagad, syempre, dahil man sila makabakal kidaga dahil Opo. bawal. Bawal sila magsaliri kidaga. And so, they go to some other countries that afford them the opportunity and the right to own lands. And duman sila, big tract of lands, thousands of agricultural lands, pinagde-develop nila kasi agriculture, baga Henry, is an economy of scale. Opo. So duman sinda nagdinegosyo as in i-improve ninda ang sektor kang agrikultura, industriya as in iba pang pagdinegosyo. At the end of the day, Henry, Opo. di mo man madarayan na lote duman sa homeland Yeah. mo. Opo. Iyaw naman girarayan kung saan binakalan mong nasyon, tabi, Opo. Henry. Kung pag sinabi pong 100%, tama ba? Please correct me tabi kung ini kaya sunaling kong mga impression kaniba na pag 100% ganyan, anong yan? Daing limit ba? Kung piraan sa indang gustong invest, piraan gusto sa indang i-acquire na property sa Pilipinas tabi? Henry, that's why pinagkaagda sa tuyang proposal unless otherwise provided by law. Ayun. Meaning, you can always legislate. Yeah. Pwede mo manggiraray ilimita. Through legislation. Through legislations. So sabihin, if through legislations, mas madali na ang pag-regulate kesa Opo. sige kang amindakan sa tuyang konstitusyon. Ayun. Yes. Okay. So, ang objeto tatabi digdi Henry is to give Congress the flexibility to respond to the needs of time. Kasi tabi dapat, Henry, ang trabaho kan sarong Kongreso Opo. na pag may pangangaipo sa presenteng panahon, dapat malihislar nganing magkaigwaki kasimbagan duman sa pangangaipo nga ito. Opo. And that's one of the hallmarks or hallmarks of an ideal constitution. Na ang constitution, bako yan, Henry, nakasurat sa bako arogan sa 10 Commandments, Yeah. Henry, baga na di mo na pwede bago. Opo. It should respond to the needs of time. Oo. And according to the current financial, economic, as well as kumbaga business climate ka sa tuyang Opo. nasyon. Pasiring pa ako naman kung sa tumbukan hapot ko sa although nasimbag mo na partially sa kuyang hapotabi na sunod ta. Ang daw po yan man abusuhon kanibang mga milyonaryo, bilyonaryo tabing mga foreign investors tabi ang proposal na yun in kaso kung mangyari sa maabot na daw. Alam mo, Henry, pag-abot sa citizenship requirement, kaya kita mahadit dyan. Why? It has been proven by the first world countries na ang pinaka-importante lang sa sila pag-abot sa citizenship requirement Opo. is running for public office. Yeah, Na dapat correct. ang nagkakapot ka mga posisyon sa gobyerno dapat Filipino. Mhm. Because they kamo mahadit because we have the sovereign power of taxation, power of eminent domain, kaya tabi yan, and police power, Henry. And that's enough to regulate the business climate
in our country, Henry. So long as it is being run by Filipinos. So Ayun. yan tabi, Henry, Opo. ang sakuyang kasimbagan dyan. Yeah, dahil man ki iba ang purely naka-focus man sa pag-abot sa mga positions, elective posts, etc. Dahil hihiroon tabi kung inilang namang articles na sa inong gustong mapakarahay tabi sa mga abot Mayo na. tabi kita, Henry, na proposal pag-abot sa political provisions kasi baka masalaan na naman na pagpapalawig na naman yan ikan termino kang mga nakatukaw sa pwesto. Bako po. Ang sa tuyang proposal nakafocus lang duman sa national territory Opo. na dapat i-assert ta so ginanahan ta duman sa dahig sa arbitral case we won against China and the economic provisions which will bring about more investment, more job opportunities, and more technological transfer para Opo. sa tuyang nasyon. Opo. Kung nataputa, although garin may nahiling akong argumento mo kung nata, too early, atab, ngunyang pasana na primerong maburokasan sa tuyang kongreso, pagbukas kang kongreso, na i-file mo tulos ininin atab para po sa partikan sa inong trabaho. Dapat talaga, Henry, sa ngunya na atab pa lang, madiskutir na. Dahil kung paparani ng eleksyon, medyo nawawaran kumbaga, saysay ang pag-urulay sa pag-amenda sa konstitusyon dahil napapaduman ini sa politika. Opo. That's why at this early, we should discuss this one. Henry, for the past 38 years, data na hiro ang satuyang konstitusyon. Samantalang duman sa US, sa Amerika, perang beses na ninda pinag-amendaran ang sendang konstitusyon dahil napapanahon as in pinagahagad kang presenteng sitwasyon. This time around, this restrictive economic provision which 38 years ago was crafted and di pa pinag-urulayan ito, Henry, ang globalization. Pangunyan tabi, Henry, we should not put a barrier pag-abot sa pagninegosyo. We should open our business as wide as possible, lalong-lalo na sa mga foreign direct investment that will bring so much opportunities and development progress sa tuyang nasyon, tabi, Henry. Okay. So, napapanahon na tabi ni Henry. Opo. So from there, tabi kong sa filing na ini kang resolution na ini, anon mga masunod na mga steps, tabi? Tama, duman sa news na nabasa ko, ang tama ba? Pagkasabot ko naman sa bareta na nailing ko na malaog sa iagi sa Constituent Assembly, and what would the next step, tabi? Although too early pa man, pero ano ang gari future, tabi, kaning proposal mong ini? Siyempre, it will be referred to the proper committee. This is the Committee on Constitutional Amendments, doon magkakaiwaki committee hearings. Opo. And tama ka, Henry, the mode that we prefer is Constituent Assembly. Yeah. Dahil bako mahal, dahil nakaipuhan mag-ilihir ki mga delegado arog kang Constitutional Convention na grabe ang gastos. Too long and too expensive. Talaga digdi sa Constituent Assembly. Mismo nga mga senador as in congressman na magtatrabaho sa pag-propose kay itong meaningful amendment to our Constitution. Yeah, opo. Congressman, salamat po. Unless na may latest kita lamang na development dyan sa House of Representatives, tabi. Go ahead. Just the same, Henry, we are preparing to for the inaugural session and kita man natawang kionra because nakikita, Henry, kita ang pinagdesignar as acting floor leader sa mabukas na inaugural session. Ay, wow. Congrats. So, good luck, tabi, because, yes, Henry, tabi to? Sabi ko, good luck, tabi kong. Congratulations. Salamat. And tinawang kita kitiwala ang liderato kang kongreso. Pero acting pa man sa na, Henry, ito permanente. Mailihir pa kamukan mga committees, committee chairmanship, and itong permanent na may majority floor leader, tabi kong after kang inaugural session? Well, in convening Congress during the inaugural session, the first order really is to determine a quorum, and after we ascertain a quorum, then we will proceed in the nomination and election of the speaker. Ayun. Okay. Ano po ang chance ni Speaker, Speaker Romualdez, tabi ko, as of now? 101%. He has
the support of 287 House of Representative members Opo. who signify for his speakership this 20th Congress. Yeah. Opo. Congressman, salamat pong maray sa informasyon tab as in clarification kang issue gini. Salamat, Henry Marinaldo. Opo. Thank you so much mga tugang Congressman Alfredo Garbin Jr. May kinaraman sa mga pagkaklaro kan mga baretang ini, mga tugang na nagluluwasan, mga tugang 3-year and sendang term sa tulong taon na yan, mga tugang halawigan magiging proseso, may abutan mananggad ang sinabi ng lita. Sabi nga ni, tungkol duman sa sabi niya, resolution of both houses, igwa man kan kimove, duman mga tugang sa kung Senado kan Pilipinas, para po pag-restoryahan ang constitutional amendments. Ha? So, atab ngunyan, halos sa hanggang tulong taon, tabi bago matapos ang term kang presidente, mga tugang, baka mananggaan, igwa ki mangyari sa changes o amendments kan sa tuyang mga provision kan sa tuyang constitution. Nakasalalay po yan kung yung Constituent Assembly or kung magkakaigwa kita ki constitution, may plebisito para po sa tuya nakita magboto nin yes or no para sa siring na bagay. Hello, good morning. Hello po, Sir Henry. Good morning po. Yes sir, good morning po. Sir, aram ko po na makusugang busin yung pagkapot sa publiko. Apa. Ikon ko lang po ining, para maklarado kita, uning so sa apsi mo garo ini, so inspection po baga dyan sa Tinampo Highway. So, naka-uniform ng violet na t-shirt, tapos blue pang ibaba. Up. Oo. Ano po ang pig-inspection, sir? So mga motorista, pag-inspection po ninda ang license, ang CR. Siguro para sa kuya, sir, sa kuya. Okay, tama ito. Oo. Kaya lang sa bago, nakapwesto po sila dito sa Daraga, sa barangay Otso, dito sa may ampangang kang ni Kong Joey. Sa may Piña Francia? Piña Francia? Opo, sa Piña. Opo, sa may Okay. Piña Francia. Ngunyan, ang oras, na-inspection po ako na mga siguro 4:07. Oo. Pag-inspection ako, sabi ko, ang oras, i-consider ta. Ang uning oras na ini, nagiri-daliya di. May mga mag-aralaog. Maurpisina. Maereskwela. Kasi nga makakalase, bata, iatid ko sa mukha so ako ko, para magklase. Oo. Ngunyan, hinagad po sa kurso lisensya, natural, itatao ko. Yes. Okay, mas lisensya. Hinagad sa kuya sa registro, bata ang registro ko, nakalak luman sa back kang tricycle. Nasa. Sabi ko, Oo. aram niya sabi ko, ang nangyayari perwisyo. Sabi okay man so importer, ay sir, okay man garo ang motor mo, Oo. sige na po. Hindi okay man, so saro, kinuld ako, nyata nga papahaliun yan. Oo. Hindi, okay, sige, inspection nyo. Pero sabi ko, dapat, makuha kayo ng oras. Iya. Okay. Ang nangyari, perwisyo. Oo. Nasabutan. Ang simbag, ay hindi mo nga kami pagturuan. Trabaho mo ini. Trabaho Okay. nyo yan. Tama lang na magtrabaho ka mo, pero pakarahin nyo po sa trabaho. Oo. Tapos saro pa. Uyang po, dakulon ang pinaran yung motor, dakulon ang tricycle. Ang saro pang nare-reparo ko, ano po ang hinapot ko, ano ang pig-inspection nyo? Sa mga dokumento, lisensya o RTR. Yata ang 4 weeks, hindi yan nag-expire. Iya. Opo. Okay. Yata kami na lang pinaparan nindo. Yan ang dakulang hapon. Iya. At Kaya tama sir ang direct- pagkasabot ko sa imo, ang pag-trabaho ninda, man gi problema. Kaya lang, ang big question mo tabi so oras, so timing kan pag-inspection, kan pag-checkpoint, tama? Hello sir. Ang big question mo po, so timing kan pag-inspection buda sa oras mismo. Opo, Tama. Henry. Sige. Nakapag-servisyo na po, tama po. Opo. Oo. Ano pong uniform? Anong color kang uniform tabi? Violet po ang pang-itaas, Sir Henry. Violet.
Anong sindang grupo da? Hinapot mo kang anong grupo sinda sa Sindali? Sa deputized? Sa ang sa APSI mo garo yan, Sir Henry? Hinapot mo po sinda? Opo. Sige, ara mo, partly po, agree ako dyan sa imong pigasabi na so oras kan pag-inspeksyon. Takon malaog ka man hanggang sa opisina na timing ang nakulong ka mo, may abala before 8. Siguro, mga iyan na in between kan 8 to 12, 12 to 1, etc. Pwede na, mga oras na yan. Pwede gayod. Di ba? Iyo po, tama, Sir Henry. Iya, okay. Sige, sir, ipaabot ko pa ang concern mo, ha? Iyo po, Sir Ipaabot ko Henry. tabi Okay, ang concern mo. sige po. Okay. Sige. Salamat, Opo, sir. sige, okay. Salamat. Alright. Ako, although ang batas baga, day man man kipigpipiling oras, mga tugang ang batas. Tama? Ang lay, ang ordinansa, o whatever, day man iyan tabi kipigpipiling oras. Day man kipigpipiling oras yan. Pero, sudit na consideration, tabi, mga tugang sa enforcement kaiyan. Hindi ko aram kung si Rick na Mendoza pa ang in charge kaiyan ngunyan. Ta siya bagan acting ngunyan na head kang apse mo. Ngunyan, siya man ang designado na pamayo kan traffic dyan po mga tugang sa probinsya kan Albay. I-clarify ta kung sa iyang mga tao ito. Hello, Manong Rick? Morning. Opo. Good morning. Good morning. Ikaw po ka mo ki-enforcement na nagluwas ngunyan sa mga tinampo sa Albay? Enforcement Sa traffic, tabi? Ikaw po, may daily ko abaga kaya ang enforcers. Oo. Anong color sa uniform ka, amigo? Itong blue ang Si pigsabi blue? mo. Blue, o yung gayon, oo. Tsaka Blue. itong. Oo, so Yeah. civilian. Oo, paano? May concern ito. May concern itong color tango niya na aga, diyan sa may Piña Apo. Francia, Daraga Albay. Dahil man siya nag-question kang trabaho, kang mga tao na yan. Ta siyempre, trabaho ninda yan. Ang Apo. pakisuyo pare, so timing kang oras, nasabutan tama na ang libaga. Dahil man yan dapat ki-delay, deng oras yan, 24 hours, nag-efektibo yan. Kaya lang, so gari, ansay nila, so consideration that, alibaw nga na-checkpoint siya 10 to 8, o quarter to 8, malawag sa opisina. Siyempre, mayabala baga. Umahatod ka sa ate mo, mayabala, malilate ka, etc. Di ko aram kung ang nagpigigibok sa iba pang mga lugar sa Albay. Ano daw tabi ang hiling mo tabi kay ni Manong Rick? Opo. Sa parte ka, random actually man lang yan. Random. Bako man siya, apo. Bako man siya, siguro na timingan lang. Pero mostly, gigibo yan, mga kuana. Ining, kapag ka ni, ining lagpas na duman sa rush hour. Minsan na-apektuhan talagang, Iyo. pag rush hour, tabi Manong Henry. Oo. Baysa nata, kaurunong ko tabi. So, ini. So, sa tuyang mga tao, kung anong maray na gibuhon tabi Manong Henry. Iya, opo. Pagkadalan tabi, Apo. mano kung anong Apo. nasabutan man ka itong color tan sitwasyon, tatrabaho ninda ito. Iyo. Buda may ordinansa kita na pigbabasihan, kaya lang gari konsiderasyon man sana so abala sa mga nagtatrabaho, sa mga malaog sa trabaho. Opo, tabi. Oo. Opo. Kaurunong ko sa atsan tabi Manong Henry tabi. Iya, opo. Aram ko ikang pag-asa ko eh. Akala ko ang pag-asa mo si Juan. So tagapag-asa. Tagapag-asa. Bala ka na tabi ha. Feedback lang iyan tabi, mano. Kan sa tuyang mga yaon sa tabi. tinampo. No question sa trabaho. No question sa Apo. kwanta. Kaya lang so timing da tabi. Baka pwedeng makonsiderar. Okay, Okay? tabi. Sige, Manong. Salamat. tabi, Manong Henry. Apa. Yan. Thank you so much. Yan. Dapat kon sana pag-iristoryahan yan. Talay kita pwede buot ka ang mga tugang ta. May ordinansa bagayan. Ang ordinansa 24/7 yan. They can operate anytime. So dit sana na dit sana na pakioron, ha. Siguro nga i-flag down sa mga daing helmet para daing nakaabala. Dapat it's PG lang. Iyon. Tama man suwestyon ni Kwan. Suwestyon ni ni Manong Andy, i-flag down sa mga daing sanang helmet. Pwede. Ito na hiling itutulog. So pag-aradalan, tabi kung mga tugang na mga bagay na hadit lang na mga kuro konsiderasyon.
All right. Sige. Good morning, Henry. Mga darkly tinted na four wheels madalas dahil nasisita. Iyo mananggad. Ang nasita kadakalan tricycle, auto, mga motorsiklo. So mga naka-tinted masyado, iyo mananggad. Siguro, maski ba kung man po tinted, talaga, kadaklan ka, dahil nasisita masyado. Ha? Salamat po. Good point yan. Good morning. Sana po, yehey, Philippine is now for sale. Sinimpag na inimigo na posibleng abuses na inikan mga investors. Good morning, Henry. I beg to disagree with Kong Alfredo Garbin. Our economy will always be weak and never competitive for as long as our elected officials remains the most corrupt in the world. Economic provision in our constitution should first the foremost guard us Filipinos from these corrupt officials. Yan, reaction kan listeners tayo yan. Good morning. Asko lang si Kong Pido if sa tuya ang West Philippine Sea. Sangunyan po baga sige ang utilization kan China. Sen pwede i-file ang arbitral claim niya to o natatadain na napapahali ang China Coast Guard. Tabi. Thanks. Yan. Iyo baga. Magabat baga yan. Diba? Sa tuya nga yan. Kaya at least masaro yan sa mga kuan gayod, mga paagi para mapahit nga sa tuya yan. Tabata ang China, agresibo, mga tugang sa lugar na yan. Ako tabi naghanda sa vehicle papers sa most accessible location para mabilis. It's just a matter of 2 minutes at most. Pag after rush hour, kaya wala ka na madakop dyan. Aram mo, migo, Joker, sa totoo lang, pareho ang ugali tang doa. Ang sakuyang ORCR kan auto, tanda ako, sarap ko sa nang bulnot, pag may nag-check, saro mo sa nang din ako mabukakan sa iba pang mga bubukahon diyan. Saro sa nang bulnot naghanda yang permi sa ibabaw kan kuan, sa ibabaw kan hutong pudkaan. So compartment baga sa auto, nakahanda permi yan. Tangan may mag-check, sir ORCR po. Ito mo tolos. Ta photocopy man sa nabaga yan. Pwedeng sa original kang ito sa saro, so sa LTO o taon-taon na bigay kwanta, pero so saro itong sa certificate of registration o itong basta saro kayan ORCR na dalilibong akan duwa, pwede pong photocopy or pwedeng photocopy ga boss, di ba? Di ba? Yan tabi ang kwan diyan. Ako pareho tabi ng ugali tamigo, naka-ready permi yan. Maski sa motor, may motor akong sadit na aloy ng naka-stack diyan. Ang motor separado permi ang kuan kan ORCR. Separado permi yan. Kaya pag saro sa nang buka mo kang itong so natutukawan mo baga, itong sa ibabaw mismo. Tangani pag may check, automatic tabi mahiling tolos yan. Para daiki abala. Okay? Alright. Wala nang reaksyon. Tingnan natin. Mga tugang, good morning, Henry M. Mga magayon po itong sinabi ni Congressman Garbin. Sana po may pagpadagos ito na sa lalong madaling panahon tama siya ang iba mananggad na nasyon igwaki open police policy pag-abot sa ekonomiya lalo na sa investment. Kaya kita lang sa Pilipinas ginibo ito kan mga panahon haloy naman po ito need to amend talaga ang satuyang konstitusyon. Alright, sige. Mga tugang, mga nagpapasyar sa Kalayaan Park nagreklamo dahilan tan portion daw kan Kalayaan Park sa Gogon ginibo ng gakudan kan mga manok. Salbatata. Mas kanunasan, parki bugtakan mo kimanok. Angel, good morning. Ano nangyari? Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang bareta, dugang na sa atraksyon ngunyan sa sarong parke. An bako sa nasaro, 2, 3, kundi 5 sagkod anong na mga manok na nagtatarambay asin posibleng nagpapasyar naman ini VP Henry sa Kalayaan Park sa Barangay Gugon, Legazpi City na dapat kuta na sa tawo. Iningon yan ang concern na ipinaabot sa DCJB News ka nagkapirang mga individual, partikular na ang mga nagpapasyar dyan sa Kalayaan Park sa pagsasabing ang concern ni VP Henry, ang pasyaran ko na ngaya,
sa tao, sa mga Oo, ayam tama, na may tama. mga diaper, Mm. ang problema, VP Henry, haloy na ngayang panahon, Mm. haloy na ngayang mga simana, na bako lang ngaya saro o duwang mga manok ang nakatengga ngaya dyan. Nakaposisyon pati, VP Henry, sa may mga shade o lindong. Labis talaga itang mga tawa, no? Baka parte ang kampar? Baka nga ni VP dugang na atraksyon. Oo, dakulon man ang ganda di. Ako may mga talisayon, may ugis, May pulang manok. may itong pula talisayon ito, napurgeto. Talisayon, may balawon. May balawon. Ano pa ining ibang kolor? Talisayon, may balawon, may ugis. Dakol, nasa pun pati kang ginakod pa din sa pun kang kahoy. Iyo nga ni VP. Nang manok baga, di man ang pigabugta ka sa kahit. Di man, ayan nga ni sana, ang piggamin mo kan sa bulod. So, halabaon sa ng pako, titusok sa daga. Di na ang manok nagkakakuan, nagkakahiro. Ang apo duman, VP, palo. Iyan palang, binog ko sa kahoy. Mm-mm. Paano kayan? Makuan? May lilim? Malindong. Ang mas gusto ko na VP Henry da ang kan mga tao duman nagpaabot sa tuya na magtukaw-tukaw duman sa may mga harani baga VP Henry tukawan dyan. Oo. Tapos ang problema VP ta kung manalpak da yan ang mga manok na iyan dyan. Sa pagbalanse taman VP ka na istorya, pinasyaran tagarara itong lugar ngunya na pagkaaga. As nakahuron ta, itong tagsadirikan na mga manok na ini, sabi niya, itago talaga na sa pangalan na Sir Juan. Pero da siya VP Henry na watchman dyan sa parke. And nagpromisa man ini VP Henry na ipigpaabot nga itong concern ka nagpapasadigdi. Nagpromisa man ini VP na hahalion niya, nindangon niya na pagkaaga. Ay, very itong good. mga manok. Ngayon din na magproblema si Amigong Andy. Di ko nga ni VP tigtatao kay Sir Andy ang Nagdadangog sa information. Andy Baka niya. tinulahon. Ano? Baka tinulahon. Uni Sabi nag-text nga na ni pati sa Andy, kuya. uni nag-text Maya nga ita tinula. Karawayo na Andy ni. Karaw niya man sana. O totoo nga ita tinula na nga. Bako lang pati VP Saro. Pero sa totoo lang mananggad, bako siya maray na may manok dyan ta. Ang manok baga nagati. Apo. Magtutungtong ka dyan sa palibot kang kahoy na iyan. Matungtungan mo sa kang sapatos. Lalo kung sapatos mo hararumaan. So hararumaan. Ano pudkaan? So kang iraram kang swelas mo, kung hararom, malawag iyan dyan. Ang pagtatanggal mo kan, marautong. Kung masakat ka sa auto, masakat ka sa jeep. Day mo pa mariparo. Di mo pa mariparo. Namamarong palan, kiati kan manok. So bitis sa sapatos mo. Pero ang good Kung news nagulpi man, pa VP. sumanok, yan baga, nagkakayas baga yan. Nagkakayas yan. Oo. Parang Ang good news perang po, perang VP, klaseng manok sa nang ay may alimbuyogon baga diyan. Ay lingko. Para bulangon ang gano'n. May alimbuyogon. Oh. Nagkaanom ini VP. Maringata dai diyan kibangkas. Ara manok na bangkas. Day po VP na dangog ko lang an. Uy, may saro pa. Ang daing hirang. Ang hirang kaya pag may pagkaitom siya na may kombinasyon na ibang kolor, ang manok na hirang. Ara mong hirang, Angel. Demo. Ang igong manok pa na sarab. Ano nga yan sulugan? Sarab nga yan. Ano ito VP? Kung sa hayop, kung sa tao igwa ki bay, igwa ki homosexual, sa manok igwa man, ara mo nga pod, Ano VP? binabae. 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 May kanawayon. Yan tarara mo ang VP. May tabas. Ara mo ang tabas. Ginunting. Tabas naman. Bako, tabas naman nung nasulog. Balawon. Sus ko, nagkaon ako ng kuwan sa bulod. Kundi, an may bagabos na may pinakaaram kan, si Amigong Andy, tinix na kan mga pangarang kan mga bulang. Di. Ang sa maling sabi, itong reklamo kan mga nagyayan sa park, susolusyonan na kanin siya diyan. Tapano, nailing ko man agad sa palibot kang kahoy, gari pano kinayasan? So, ano ito? Kikalkag ba ka manok? Tapos minakaray ko siya sa daga. Nagpupulpog yan baga VP sa daga. Minapulpog sa daga. Ang tao nagpulpog sa bako daga.
Iba ang people, sa iba siya nagpulpog eh. Ang tao, ang manok minapulpog sa daga. Ilang palibot na kilo ang puong kang kahoy. O ang daga sa palibot kang kahoy. Di ba? Sabi sir ni Sir Andy, dahil ngayon madadagos niya sa tinulat Sige, haliw naman palan, ha? Oo, Dali kayo hahaliw man dyan. na VP Henry. In fairness, bako man ang manok ngaya dagdada ki hazard o risk dyan. Pero, bako man ang maray na ang park, may manok buda, may ati kan manok. Nagturutungtung ka dyan, ati makan mo yan. Pagsakat mo sa auto mo, para muda ka, salbata na ngayang ampot. Ako na may problema. Yo, okay? O sige. So, yan VP, O, dahil na ang kita mga maapod follow-up naman. Di na kita maapod ki Frenta, ma-action na mismo sa sarili kang manok. Apo, Okay? VP. O, sige. So, yan VP, ang mga dugang tapang informasyon, istorya nga manok with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCJB News. Nangalas busing andi si Angel kung nataaram tan mga ngarang kang manok. Reaction, kaya day nagpapahali ang China vessel sa Philippine Sea, tadakol kayang Ford delivery parcel na order kan mga Pilipino from China. From China to Philippines. Hello, good morning. Pwede. Morning. Matibayang ko pa rin ano kang manok, ano? Mata. So babaye kang manok, go na kan. May dumaraga. Pwede ko lamang yan aram. Kung durudara ko lang, apod ka ang tarin. Nya, yung bagan mga apod pa kang manok, tarin. Di ba? Dumaraga, go na kan. Nya, kung dakulo ng manok, paano nang pag-apod mo kaan? Ano ang pait kaya? Anong apod? Pag dakulo ng manok, ang apod mo na kan, kuruk, kuruk. Minadara lang. Iba man. Ano? Iba man ang aram kong manok. Ano? Tukong. Tukong. Ay, gani gusto ko man yan. Mata sabi ni Angel, sa manok na nagupulpog, duman sa daga. Ayo. Oh, nyan tao ba kami napulpog ba kuman sa daga? Awin na. Ika pala, saan ka pala nagupulpog ika? Saan ka nagupulpog? Ah? Pang-people-pog ko. Saan kami na? Iba man ang people-pog. Oh, bye-bye. Mga sarawayo na mga parantabay tayo. Okay, Jimmy, nasalita, mga tugang may report. Kamalig grabe. Sa kamalig da grabe ang potential sa pagpauswag kan ekonomiya sa paginin turismo. Jimmy, good morning. Idetalye mo. Salamat sa Bungiraw. Yung manang ano, bata ko yan, maisog, mainit ko ng issue sa mga missing sa bungeros. Ate, Baga, mainit ang issue ko yan sa mga missing sa bungeros. Makatakot yan. araman mga tsubi. Yan. Diyan sa Bulangan, chuchupion ka pagkatapos pag na-discover, nagtitirigbasan ang gym. Yo, tek na makaluwas dyan sa tuklong. Ibangan-bangan yan sa agihan. Ano ba, titigbasi, saksak. Bibarado ng kitaldok. Yo. Di ba? Chupi ka ngayang salbatana ka bako, may problema kita. Gripuan tangay ka. Kaya nangyayari bagaan missing sa bungir. Okay. Sige. Sa mga dagdag niya tong bareta tabi bibi, grabe pa ang potential kan kamalik sa ngaran ni Sinso. Pun sa turismo, putong kay ni ang ekonomiya. Kung sain pa ko sa nakamaligan, magnginginabang kay ni pag nagkataon na marealisar, pati probinsya ni Albay, damay, kung sain tuhog iniduman sa plano ni Gobernador Noel Rosal, nasaro sa plano niya durante kan kampanya, baga magkaigwan ng bagong branding ang Albay. Ang kamalik sa pamamayon ni Mayor Caloy Baldo, padagos naginguwa sa pakipagkolaborar sa DOT para matabangan ang kamalig sa mga plano kay ni kung saan ang kaipuan sa nasuporta kan gobyerno, lalo nasyonal, siya kan DOT, manungod sa pagpapapundo kan na mga potential para sa develop na mga tourist destination digdi. Inot na plano, so pundo baga pailaw, yan sa Bulkang Mayon, natagik, gustong sabiyon, dahil nalawos, so pundo, gustong habulon kan kamalig, na iuli sa National Treasury, digdi sa
kamalig na lang ipasa Yeah. para magamit sa pag-develop kan mga tourist potentials kan kamalig Mhm. ang mga tourist attraction na dapat magpunduhan digdi. Tama. Iyon pagbuktak nin mga road connection pasiring sa 18 man-made tunnel Mhm. sa palibot kan Mount Kitwinan kung sa hindi manini nagkakaburuksan pa saday nga ni maray na mga agihan. Mhm. Dangan patinampo kan baligang Tula-Tula Road, kalabidungan to Kagiba Road, Mhm. asin tinampo haling kamalig balda duman sa Dunsol, Sursogon. Mhm. Kung saan an estimated cost na kaipuhan kan kamalig nasa 700 milyones. Dakulaon pala na, no? O kaso hapon si Sir Jed Villanueva, tourism officer kan kamalig, piksugo na ni Mayor Baldo para makipagtok kay Regional Director Herbie Aguasca, Department of Tourism, kung saan presentar na ang mga plano kan kamalig. Ang sabi kan DOT Regional Director, i-comply na mo na sa mga requirement. Mhm. Pati so technical na aspeto, kaipuan involved ang DPWH. Mhm. Positibo ang pagtubod ni Mayor Caloy Baldo na maabot ang mga aldaw, marealisar ang planong ini kung sa oras na mangyari mananggan, mababaguan ni Mahikan Kamalig Aha. ating Kanalbay sa pagsabing Tama. itutugma ini sa branding na pinagsasabi kan gobernador sa paagi pag-develop kan mga tourist destinations digdi sa Kamalig Albay. Aha. Yan ta BBB, ang sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Magayon yan mga tugang na mga pangaturugan na yan, ano? Kwarta lang talaga ang dae, ha? Sabi ni Joker, bagay ang move ni Kong Garbin kung may disiplina ang mga Filipino like Singaporeans. Buda, sabi niya, bako man park yan, ang apod nga kan sports arena. Sa Pinyaran na park, sa Imelda Park na sports arena yan, ha? Beauty of Legazpi is before and after malling ay maraming spaces for natural beauty visitors. Destinations, the Legazpi Boulevard full with street foods. Joshua Bino, Mabareta, makalipas lang kan mga patarastas. Ang mga baletang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka
kanin kabalikat sa asenso. At taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka, sin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1. Tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi Yes, inuumaga. thank you, baby girl. Nasa linya po si Joshua Bino. Joshua, anong latest? Buhian mo. Yes, iti maray na aga sa mga parantabay. Naglagatak na ang kumbo sa Police Regional Office 5 sa pag-abot ni Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ang Deputy Chief PNP for Administration, para paginutan kay ni Tadudito Henry ang mangyayaring turnover of command ngunya na pagkaga sa pagtugaw kan badong Regional Director kan PNP Bicol sa pangaran ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. May halipot na seremonya muna Tadudito Henry sa pag-abot kay ni Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Bigay sa laog na Campo Sinyo na Ola bago mangyari ang formal na turnover of command para sa bagong Regional Director kan PNP Bicol. Dahilan sa ang dating Regional Director na si Police Brigadier General Andre Dizon
iyo ang magiging unaging director na kan Philippine National Police Academy o kaya PNPA. Saro-saro na suggest mo niyan, tawara si General Torres, ang Chief PNP, kung kaya ang pistera kayo ni ngani na, iyo si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartantes Jr. and parte ka na seremonya, saro kayo ning pinag-aabrasa ang mga high-ranking official man kan mga kapulisan, Bigbita BP Henry sa Police Regional Office 5. Kung kaya para makisumaro sa turnover mo niya na pagdaga, imbitado man digdi ang manlaylain ng mga regional directors, kaniba pang mga ahensya kan gobyerno, siring na sa DILG, Bureau of Fire Protection, Coast Guard, Civil Service Commission, at iba pang mga ahensya sa gobyerno tabi BP Henry, si RD DNR, nagabot naman tabi BP punya na pagkakaroon. Si Red Milya. Si Francisco Milya. Kaya iyan BP Henry, may seremonya lang, turog-tugan ka na kumbo and arabrasahan so far na nangyayari ngunyan hindi sa laog ka na Campo Simeon Ola and nagkaperang minutos ang malis, mangyayari na ang turnover of command para sa bagong regional director ng PNP Bicol sa pangaran ni Police Brigadier General Nestor Babagay Sr. Yan BP Henry ang sitwasyon, live kita dito sa Campo Simeon Ola at sabay ng mga pang detalles, Josh Babino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Dumang kita kay Jomar Bien, First District, Cabalbay. Jomar, anong latest dyan? Go ahead. Come in, Jomar. Wala na si Jomar? Naputol na? Naputol na si Jomar? Okay na? Nawala na. Alright, sige. O di maparam na kita ta. Ano yan? 1 minuto na lang. 9:00 na. Minaon-iulo ka na ko ni Chief Ramer. Salamat kan sa magantabay. Kasabay po si Chief Ramer Tanay, Jero Martinez, tabi sa IT, boda si Ate Casey Tanay. Ate Casey, sutugong ko sa iyo mo anak ha. Ayusin mo yon. Pinapasikaso ko sa iyo. Ayusin mo. Tama. Salamat. Goodbye. Maray na aga sa inyo kabos. Mabuhay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.